Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkín? Acá gorí onora bekkín bála asón. Tó onorallá argwá video loi aiyí, ze video gán Israel and Iran war or babote. Guys, giyói de háliya Israel and Iran or war támai diyé Donald Trump e, US president e. Tó guys, giyói de háliya óite 13 tarík óite start óiye, giyói de háliya zehón támaiye, tó eçé bútore total 12 din óiye. E 12 din foijjonto ek decór ek decór larái soli giyé, ek decór ek dece missile hámla mari giyé. Tó guys, ehón añára bekkíne eddúr hoi fari de ki Israel and Iran or war óiye, Israel e age Iran ore hámla goijjé. Tó but bicí maincé yián no zane de ki Israel edde Iran loiyóne war kiyólla óiye de. Israel edde Iran loiyóne war kiyólla óiye, ar Israel e Iran ore bekkúnor age hámla kiyólla goijjé, har bol loiyóne goijjé, yián añára no zani. Tó guys, aziya yiánore onorare kúlasa gorí diyum. Israel e Iran ore kiyólla hámla goijjé, ar Israel e Iran loiyóne ki ducmoni asé de, Israel e Iran ore agottí hámla goríbar haron ki óil de. Tó yián aziya hoiyum de. Guys, foila cúrut añí onorare hoi. Guys, onora añára bekkúne zani, Iran e bicí bicí átiyar ókkol banai táke, bicí bicí missile ókkol banai táke. Tó guys, Iran ottú ekkán moksód, Iran ottú ekkán moksód óilde duniyar mazé sobcete behétor, sobcete barik átiyar ola dec bonibar. Guys, kissúdin age ekkán hóboror mazé prokac óiye de ki, mani ekkán hóboror mazé kúlasa ói giyói de ki, Iran ottú 400 kezi foijjonto gun powder, mani missile powder foijjonto asé. E 400 kezi missile powder iín loiyóne prai añcthuwá foijjonto missile, nuclear missile ókkol banait faribó buliyó media ókkole hoiyé, US media ye. Tó guys, tó yiánolla buli ehón Israel e Amerikar bol loiyóne e Iranor tinnán gáñthi asé, ze gáñthir mazé ehón missile ókkol banai táke, e gáñthir mazé hámla gorí diyé 13 tarík fuañitta 4 bazé, e macór 13 tarík fuañitta 4 bazé. Tó guys, iín honó Israel e maijjé de no, iín Israel ore mara baiyé de. Tó guys, Israel e mariyóne honó kissú gorí no fare. Guys, Israel e Iran loi no fariyóne céckale Amerikattú modot kúijje. Tó Amerikattú modot kúzanor fore Amerikaye modot no goré, Amerikaye direct Iran ore hámla goijjé. Hoçé goijjé? Iranor tinnán making center asé, mani missile or karkána asé tinnán foijjonto. Tó tiníyanor mazé Amerikaye hámla goijjé. Tó tiníyanor mazé hóbor faiyé de ki e gun powder, e missile powder, e 400 kezi missile powder iín asé. Iínore dóngco gorí diya foribó. Iínore dóngco no goríle muúntu Irane añcthuwá óite nouwá foijjonto aró nuclear bomb ókkol banait faribó buli hoiyóne agottí Amerikar Donald Trump e iínore dóngco goríbolla saiyé de. Tó tarforó Amerikaye dóngco gorí no fare. Tó guys, ehón tó onorare kúlasa gorí di de ki Iran loiyóne Israel loiyóne kiyólla baijjé ar har hotá dóriyoné Israel e Iran ore hámla goijjé, yián tó hoito onora ehón clear giyón goi. Tó aziyar hóbor ziyán, tó ehón ze 12 din ek decór ek dece bomb mari, ek decór ek dece drone mari, ek decór ek dece missile mariyóne ehón hóti har bicí óilo? Ki Iranor bicí, ki Israelor bicí? Guys, onora fúinnon ki na hoi no fari, Israel ottú uggwá powerful hátiyar asé, ze hátiyaror nam óilde Iron Dome. Guys, e Iron Dome loiyóne Israel e bibinno dec loiyóne larái baze. Guys, Filistinor Gazar Hamas partyr kissú missile e Iron Dome e asmanor mazé fúçai félaiye. Mani, e Iron Dome e Israelor mazé kissú missile góilto no de. Tó iín loiyóne mone goijjé de ki añára Iran loiyóne thokkor lagai fariyum, añára Iranoreyó zuddór mazé hárai fariyum, éilla mone goríyóne arekkán decór bol loiyóne Iranore hámla gorí diyé. Tó e Irane ki goijjé? Uggwár for uggwá, ek dinor for ek din, uggwáttu ar uggwá barik barik, uggwáttu ar uggwá new new átiyar ókkol mariyóne e Iron Dome ekkalin borbad gorí félaiye. Ehón Israelor Iron Dome ekkalin borbad. Tó Israelottú yián ekkán bodda gunari. Ar Israelor kissú kissú zaga éilla borbad giyé, éilla borbad giyé, ze zaga tará acá dó no goré de éilla borbad zaibó de yián. Tó guys, ehón sobcete bicí loss, gunari, borbadi, nakami óiye de óilde Israel. Guys, ehón Israelor raza Binyamin Netanyahu ye bicí bola zuri goríyóne e zuddó ibá támaiye de. Bekkúnor age Binyamin Netanyahu ye bicí request goríyóne e zuddó ibáre stop goijjé de. Tó hétalla ehónor thaimor mazé Iran zitté. Ehónor thaimor mazé Iran winner. Tó guys, onora hoito e videor manigan ar moksódgan buijjón, añí onorare ki buzáito saiyí ar ki hoito saiyí de yián. Tó guys, ar video ge dúr onorattú sainó bála lagile like, comment, share goijjón ar face tákiba, náile video ar anat tákim, onora bekkúnor age fán fán. Guys, e channel gán zodi subscribe no gorón de subscribe gorí rakón, añí lailla video onoralla bekkúnor age onorar samne añí aníyum.